Hello guys, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng exam rok bagwi phailaijak, train naising tongo. Naising tongbaijak, naising tongya, belai khe. Hwnkhe train buini hwnkhe phaijak, chini khe train phaiya kho, hwnkhe naisingma tongjago. Yang rok bo balai khe tongbai khana, kotor train rok se balai tongbai. Hwnkhe tini exam hwnkhe chwng train naising tongo, bokhorok bai train le siya kho, hwnkhe no phunuknai, hwnkhe no nai tongdi paisa jora. 1 hour later. Chini train phaiya kho. Yang khe train chalu wngwi tongkha. Buini train thang tongo, hwnkhe station o le naidi fan rok bo tongo. Le bortoman chwng station amo hwnkhe chwng o jaga o naisinglai tonglaibo. Train kolokma taksa no paiya kho. AC jat de omo. Delhi rogo thangnai kho omo train. Naidi. Chini train khe tus phaiya kho, buini simi se phai kho. Kasai tongbai o bui taklai rogo. Phaiya kho. Yang khe dukan tongo, biscuit. Biscuit masa chaliya rang kwrwini bagwi. Aro kaham ma train ganda ro chai tongphaibo. Naidi, aro naithokmani. Yang phai tongo chini digi. Chini digi phai tongo pharuk. Phaidi, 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 phaidi. 2 hours later. Hwnkhe train kalai tongmani ha, kheto mangsi nai, kheto mai rok bo tongwi yang digi. Boka rok kwbangma tongo. Mai kaisa kwbangma kheto mangno, yang khe kheto, kheto kwrwi kwcharo se thaichuk buphang rok mangno. Yang naidi buile mai se bo tongma bui naithokmani bwswk naithoknai. Hwnkhe norokno train no kaphrogo phunuk manliya aswk borok kwbangmani bagwi. Hwnkhe tabuk se jora ma bo khe ba tabuk se phai tongo norokno naidi bahai bo. Bo kahai tongmani se borok se. 3 hours later. Lai tonglai bo tabuk chwng lama o borok kwbangma naidi uklogo. Lengjak bai tongbai o. Lengjak man thwiba naithok bai amo to tei masa to babui thwiba naithok last se. Phiya bang kiching to sok lai ko chini college o 1 ghonta ma hinlainai. Hwnkhe ba. 1 ghonta. Busugo. 15 minute lengena tei bo nai. Kwbangma tongkho, hinglai tonglaibo. Bwrwi thwi nai tongha. Maya khwijak man bangwi. Bobro soknai siya. Gari rok hole, gari kaham sa. Dol rok hing tongbai bo borok kwbangma. Satung bo kwprama hi. Satung kwprama hinglaijak. Soklaiya kho, bobro soknai siya. A few moments later. Sok phaile ha chwng o jaga o exam ma rwnai. Chini Raipur college hai se omo bo mungsa pherya. Hai kisa jaga simi alada hai se. Kheto mangno joto jaga o no. Khe chwng tabuk o jaga o exam rwnai. 5 hours later. Tabuk hwnkhe belai exam rok rwbaiwi phailai ha chwng train kagani he lama o hinglai tonglaibo yang bui bui hing tongbaibo yang tola rok bo hing tongbaibo khe bwskang rogo bo hing tongbaibo hwnkhe kwnwi kwcharo se hwnkhe tabuk chwng train kaiwi nai hwnkhe hachalma tongkho station sok phaiya gari khorang rok kese kese khwnaya nai hwnkhe waisa bai. Hwnkhe nwng nai tongdi se sa. Omo hwnkhe chini station lama yang sing station no sogwi norokno phunuk sinai. Tabuk hwnkhe station no sok phailai station no achuklai tongo jotono. Tei rok super rok kabai ya bo chini ya rok kabai. Machine dola tongbai aswk hwnkhe train sok phaiya kho. Nalo phunuknai train sok phaiya kho. Twi sa mano ya tei ya mano sinukma pai sok phaiya tei phalnai rok phalnai rok kwrwi oro mungsa phalnai si kwrwi nalo phunuknai train sok phaiya kho. Train phaiya kho tabuk phano. Yang khe buini train rok si. Twi rok bo phalnai rok bo kaisa phas kwrwi oro jaga o twi kangmani phiya bangkhe si. Borok kwbangma station no naising tongbai o. Phiya bangkhe gwja mang si. Ole, Bedia train station oro jaga o swijak je nukya khorok nai bai di. Ulo waisa sok phaila khe norok borok rok ma phaibai nai. Tabuk khe khira salai mani he thanglai tonglai bai tei bai lama digi yakli kasalai bai. Ole, yang khe kha kham ti tura. Lama o hi kusu kaja. Yang khe train, chini tola o khe train si. Lengmani kok se samani yo thwini ha. Bai khe bo nok sok nai tangma mani thwini ha. Khe chwng yakung hinglai mani. Ule. Ule. Nahor di yang. Chol, chol. Le yang digi borok kwbangma khira phalto bairi maso. Pailai tonglai bo chwng tabo pailai nai. Tei chwng phuru hwnkhe yang digi chwng asok lai mani jaga. Khe chwng tabo khira paini oro jaga o. Yang bo lengmani kok rok sa rok manliya. Khira paini thang tongo ang tabok. Borok bangmani khira baja. Oro khira baja choli tongo. Le khira bajar oro jaga khira kwbangma phal tongo. Khira kwbangma. Tei waisa digi khira pailani phalaijak buino phal tongo khira. Khira phalnai kolok rok manliya wng tongha. Kwbangma bui pai tongo chwng khe sma pailiya sma chaliya chwng khe khanai ha. Khira kwbangma. Koita nanai, koita nanai khira sadi. Saska, duita. Kaisa 10 taka. Ai khira swnamnai. Kwrwngma nai diya mo ta kaisa dowui ma khaio. Kwsarok chajak kwrwi daiti daiti ma khaio. Tabuk khira chalai tongkha. Nwng chakla tai tongkha. Khola khola khe. Aboni khira. Chakrangma. Sai tongkha thokjak. Sai koso boni. Tasu masala sukira. Ang moso diok masala uta khe. Twi si ma nungya khalai cha, twi si khe o station no twi si maya. Ice cream phalphai apa si twi no kosol nunglai liya. A few moments later. Tabuk wngkha hostel o sokphai laha. Hostel o sokphaiwi borok khai tabuk rok hoja. Mai ok huimani bagwi mai le chai paiha aphano mai mui thokjani bagwi chamaya mai, mai pai pai mai rw phai se ulo le mui kwrwi kha ang masa mui rok phailiya wngkha ba chamaliya wng pailha wngkha. Tei twi bo chai tongo bobo fresh rok wngbai tabuk wngkha mai rok chabai lai chwng. Twi rok tukubaiwi rokoi tongphailai laha tabuk hwnkhe chwng thunai kha. Mwsa samung kwrwi kha ba tini khe aram khe thusinai. Bo thokmani si bo khachi chai ma tong. Bo kotoi ga. Yapto bai bai rwjak tongmani. Thokmani thogo thogo. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang bo rest rok khaisinai. Hwnkhe mobile rok bo naiwi, YouTube rok naiwi, video rok kisa naithok rok no naiwi ang bo thusinai lengmani bagwi exam rok rw phailai ang bo lenglaha belai no. Hwnkhe tini ni vlog aswk no wngsinai, hwnkhe bahai wngkha comment khai sadi, hwnkhe jotono no hor kaham.